Derwîşê li cem kekê Hecî Riyaz navê min jî Riyaseddîn e, min ev Riyaz kiriye Riyaz. Bavê wî Seydayê min bû Silêman Wadedî. Piştî şeş sal û nîvekî Xwedê dixe kefaretê gunaha ji mala Eliyê Seydo kurê Silêman Wadedînê Silêmanê Eliyê Seydo ye ne wisa? Aha, ji ailekî pir mezin, mezinê vî memleketê de hema sekerî û tewfîq û hemû dengbêj ser zar û zimanê bo programekî bi siyasî dûr ve di ser tarîxî gotiye şeş sal û nîva kirin hundir. Belê zemanê me dibêje ya şeşin cehennem zalimler için. Ez şera bavê xwe, bavê min Şerîzayê Şêx Seîd Dom û Qasim Firat re jî ew kir di 180 û çend klîbê min de hene. Bavê min Şerîzayê Şêx Seîd leqaba beniye Dilbirîn 13 sal bavê min jî yekûn mestir bû li ser nezma Erûzê sala 1300 hem 44 û yekro rabû ji qewmê Kurdî Sultanê Textê Xosro bi dîn û mal û dewlet bi ilm û hilm û hikmet Şêxê Terîqê Irşad ji ewladê Gewsê Palo Zaza wekî pilinga ji yekûn dibî ji ayrî ji ser wezna Erûzê çêke. Gazî kirin Erol û wan Şêx Seîd Efendî dîtin li cejna rojê 48 digel wî dîtin şirîtê Yaro. Yaro Erolo da kelîmeyê zaz in, ez xwe zazakî jî zanim, hey ziman zanim, sê zimanê Ewropayê. Yani I want to I speak English very well, no I speak Arabic, ich sehr gut Deutsch sprechen, mir Artikel mit der, die, das, bi Erebî û Farsî û zimanê Asyayê pênc ziman ez bizvirim ser Ereba, Ereb ji ber min direvin, qedawî ser kitêbek min nivîsand. يا إلهي سبحان الله هذا أول مرة أجد واحدا كرديا يتكلم بالعربية الفصحى البليغة حسب القواعد النحو والصرف والمنطق. أبا بابي رحمة زانك وعلوها بعربي فسي بعرب رمجوب عرب من النظام عربي فارسي من الفارسي نظام بي زماني آسيا سي زماني أوروبا هل بس عرب. أسكلامي دنگبيج زانم رسول طلب بابا من البوبالا. الكريم كوري دي انترنت دا بابا می کری دنگش گوتی رسول کریم ملتینای به دنگش در ملت ما بین زمان بابا مدري سيد خان وعلي جان هم شهيد سيد خان وعلي جان وسليمان جي بابا سليمان الوعددين هم شهيد حمي كردان وكي واخون دريجن نزماوي شار دريجه وها فرتي جا حجي كفارة گناه به bana şimdi YouTube'ci dedmi şeş sal ni bir antecara ki de 2005'te de ketiyondu. Tabii polise de temelen dünya böyle men atma gördüm. Hacı yani tagu az gabadani az vat kam tangasi az bim şi dua ki tagu az etkin. بسم الله الرحمن الرحيم فرد حي قيوم حاكم عدل قدوس إياك نعبد وإياك نستعين سجل من سر هردو أو دوي دوي دملا أو خم دردو سخنتي من تمام بلادون براستي ما أبيض تركي كي تركي مجي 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 جيك افندي تقول دقت عمك شان از بیا لیکولین بکن اوا دمه گدوی سکنتی دوی اوی در کمروی منانی واج بو وی ملت مظلوم ازیت و مشان دادم با قلبکی سağlam او بکد من خدا تعالی فرحی چی از بیا لیکولین کرد. Sırlı dualar. مجي جيك افندي ناي بیرامن از ایجاز بر و از تفتیش و لیکولین بکن از زور سپاس دکن دست آپفاف مزنی بی ملتی جبو سیدای میزان سیدای میزبو کردسان سیدای من وعددین گرک ما از کنده ستا ماشکن یعنی بجمع مساحش تقاش زغن لی yani از از به دایی که یعنی به 1905 1958 22 تیمه. اری من نمایی من سه سال از مستری سه سال یکی در زاتمه ماشاءالله وی چقدر سیدم ملک خوشگلی بیه. Ez bugün Seyda, Seyda Ebin Faysal 1604 da geldi bu. من الوی سال 1604 da ez çüme xwendinê piştî wî deprema vartê 65 من دست mekteba ew kir li Çîlê. 66 da Aha. Yani fark etti Hacı Abdülaziz ve rahmetli ya tu ya Halit cevap çend sal bu hamlevi tüy me Wefat kir. Nêzîkî nodî bû. Nêzîkî nodî bû çend sal vefat kir. Zû da vefat kir. Sî pênc çil heye. Yani yani heştê sal 1982 ez wisa bawer. 84 de bavê min 85 de 10 sal beriya wî wefat kiriye tu bi çara min dev dûra nodî Belê. Hemşadê bavê min e Xwedê bavê mala hicme de diye çimkî ji digo gayretî beraziya me bê enîjan wan ew ê hene ez min zaro bûm yani qonax û ew kême de zar alakî bi bavê min re heye çimkî xalanê xalanê me beraziya ma Ez ez çûm min evê dî. Te çend dî? Min lawê Elîcan dî. Aha. Navê wan Rozayê. Süleyman min dî li Qasimî li wê derê hatibû wir. Ji wir jî hat mala kalkê min. Min ez dî. Yani Resul ku di kilama xwe de dibêje ka bavê Silêman tê tê Muhammed ka bavê Silêman e kilama weylo ew Silêman te dî. Vay zor spas. Ev qaz niha bes e stranê xwe şeyde yekem di mala Seydo Seyîdiye ê xatûn Silêman e xeybiyet sekine hevalê me ye ez jê re bişînim. Bizim bu sindî tamam şehîd parçe parçe bêşte.